Bia kä mal kä Nuer Online TV. Nuer Online TV ɛ ruacɛ bi nöŋ ŋiɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat ɣöö tëë kɔk ti ca wä kɛp kä Jɛba kä Ethiopia. Ɛŋu rɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel ɛmɛ kä Nuer Online TV. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn tin go̱r jɛ kiɛ tin nhɔkɛ jɛ ɣöö dee lɛr liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Banɛ cu thi̱n ɛ lɛr danɔ ca lat. Kɛn nɔk tin ca kɛp kap kɛ kɛn ni rɛy wec kä Ethiopia Gambela banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac mi ca lat kä ca lat kä social media banɛ kɛ guic. Ca lat nɛnɛ tëë kɔk ti ca lat ni ɣöö ca wä kɔak kä Ethiopia, Murle kiɛ Jɛbɛ ni tin la ji̱ South Sudan rɛy wec mi cɔal i̱ Gɔk District kä Gambela. Ɛn täämɛ ci dee ni tin la ji̱ Ethiopia tin gaŋ kɛ tëk nath ɛn wi̱ni ci kɛn ɣɔk tɔ̱ ci kɛn kɛ kɛp. Kä kɛ, ci kɛn kɛ kɛp ɛ thil ko̱r mi ci tuɔɔk. Ca lat ni ɣöö kɛn ɣɔk ɛ tɔ̱ cuɔp kɛ ɣɔk ti 152. Cuɔp kɛ ɣɔk ti 152. Kɛn ɣɔk tin kɔn tin ca wä kɔak ɛ Murle rɛy wec kä Gɔk District, kä ca ɣɔk ɛ tɔ̱ ca kɛ wä kɛp ɛn wi̱ni. Cikɛ mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɣɔk tin kɔn in ca wä kɛp. Dee nɛ nɛmɛ min guic. Ɣɔk ɛ ti, ŋäc kɔn ɣöö to ala Murle na kɛn ɣɔk lɛ kɛn wiak kɛn wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bi kɛn ɣɔk kɔak wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö rɛy wec ɛn wi̱ni kä Gɔk, ca ɣɔk ɛ tɔ̱ ca kɛ kɛp. Ala gua̱thdan nuŋ kɛ lɛr thi̱n ɛ social media, dee yɛn cu guic bä kɛ gua̱thdiɛn, ci mi guic kɔn mɛ gua̱th mɛ. Nɛmɛ ɛ mi ca lat, nɛy di kɛ nɛy tin kɔn tin ca ɣɔk ɛ tɔ̱ ca kɛ wä rescue kiɛ ca kɛ wä kɛp kɛ wä kɛn lɛt kɛn kɛ wä dee mal dee jɛ nuŋ bä. Ci kɛn ɣɔk ɛ ti ci kɛn ɛ kɛp kä Gɔk District, duŋni ɣöö ka̱n information mi ro̱ŋ kɛ kui̱ ɣɔk ɛ ti ka̱n ɛ nööŋ kiɛ ka̱n ɛ lat. Ca lat ni jɛ ɣöö to ca ɣɔk ɛ ti ca kɛp ɛn wi̱ni, kä nɛy tin kɔn tin bakɛ bi kɔak rɛy wec kä Gambela Ethiopia, kɛ naath ti jiɛn kä South Sudan ti la Murleni. Ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔn ni̱n ti pay wec ci Murle, ci kɛ ɣɔk ci kɛn kɛ naŋ kä Mandɛɛŋ kiɛ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɔk tɔ ca wä dɔ̱ŋ ɣɔk ti cim gui̱n kɛ mɔ, dee ri̱wdiɛn bä dee kɛ niak ɣɔk Nuääri, cikɛ wä guic kɔn ɣɔk ti, cikɛ platali, ci ɣɔk platali kɛ ɣɔk Nuääri kɛn ti̱ti̱. Mi luni ɣöö kɛn i̱ diaal in kɔn ti nɔ̱ŋ dee, ci ruac mi gɔaa ci kɛn jek dee kɛn nɛy ti kɔn ti tekɛ lua̱ŋ dee kɛ ruac kɛ kɛ dee ɣɔk ti dee gua̱a̱rdan bikɛ thi̱n dee jɛ ŋa̱c. Kä ɣɔk kɛ ɣɔk ŋa̱a̱ni ɛn ɛmɔ, dee jɛ go̱o̱r dee jɛ ŋa̱c. Ci kum Ethiopia cɛ lat mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ lat kɛ ɣöö cɛ ɣɔk ti cɛ kɛ kɛp kɛn i̱ tin kɔn tin la Murle kiɛ tin kɔn tin la ɣɔk wiak ka̱n kɛ kɛ bi kɛn kɛ ɣɔk kɔak. Jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn tin kuac kɛ ruany tin kɔn tin no̱ŋ kɛ kɛ thuŋ naath. Lɛr mɛ jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ kɛ ɣöö ca ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kɛp ɛn wi̱ni, ca jɛ lat kä social media, ɛn bia tekɛ mal.